Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe emolweni. Namhlanje sizona ukhuthaza, sifuna nikhuthale nomelele. Xa sikomeleza ke nawe kufuneka ube nokholo, umthembe, uyawuva uthembe nelizwi lakhe empilweni yakho nasendleleni yakho yokholo. Uthi kuba ngavela esi silingo, uthi hayi ebetshilo, wathi xa ndidlula imililo ayizonditshisa ngoba uzawube ehamba nawe. Kowuvela esi silingo, uthi hayi ebethe xa ndidlula imilambo ayizonginya ngoba ndizawube ndinaye. Theni akazomlahla. Isaiah 43 verse 2. Kufuna sibe nokholo kwezi end times olufana nolikaCaleb noJoshua, the two spies. Babengayanga ujonga abantu abade pha. Laa nzala kaNakho babebade nangoku, babebade nangoku. Neza buildings zase-fortified nangoku. Kodwa babengathunywanga kuloo nto. Babethembe into ethethwa nguThixo, yokuThixo uthe elalizwe lelethu. Wathi elalizwe lelethu elalizwe. Yiyo loo nto God said baphuma phambili emagqabini kumaxhoba yakhawuleza uCaleb noJoshua. Wathi they have a different spirit. Athi hayi uCaleb noJoshua wabona they have a different spirit. Nathi funa sibe njalo, sizixelele futhi eyokuba noba kusemnyameni noba kusebubini, kodwa lo wam uThixo akasozanilahle, ndihamba naye futhi utshilo wathi akazolahla. Namhlanje ke uYesu kakhona uthi kuthi masithethe neentaba zethu. Mark 11 verse 23 uthi njena, speak to the mountains, bantwana bam. Uthi masithethe neza ntaba. Xa ke uthetha nentaba funeka uyazi ukuthi njena yini indaba, inkinga yakho. Uyi-identify, uyijonge, uyiqondisise ukuthi yintoni le esisilingo siyintoni, ukwenzela ukuthi uzosibiza ngegama. Ukwenzela ukuthi xa uthetha naso ungabe usigwengula, uthethe naso usibize ngegama ukuthi wena nto ethile, move. Sibe nokholo yokuthi njena then izawumove. Ngalaa ndlela uYesu asiqala ngayo. Uthe nje thetha nemountain, ube nokholo, uba intaba izawumuva, izawumuva. Ukholwe. Ungathi hayi mna kudala ndithetha nale ntaba, ayisuki. Kudala mna ndikule ngxaki, ayisuki. Zininzi ingxaki. Zininzi ukuthi usekulena kuvele lena nalena. Ungadinwa. Yomelela. Naliya ilizwi lakho ke futhi namhlanje eli elifuna ukuthi njena uthembe ilizwi. Uthi kuRomans 10 verse 13, kuba bonke abasuka babelinqula igama likaNkosi busindiswa xa umemeza elaa gama likaYesu. Those who call upon the name of the Lord will be saved. Will be saved kuloo ngxaki okuyo. Khawubizele igama likaYesu. Biza igama likaYesu kuloo ngxaki okuyo emthandazweni wakho. Yesu, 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 Yesu Kristu. Yesu, Yesu, ulibize. Yeshua, ulibize igama lakhe. Itshilo isithembiso nasi. Thetha nengxaki ngelizwi ngoba kutshiwo kwathiwa his name is above every other name. Thetha ilizwi likaYesu kwiingxaki zethu. Ake Yesu, Yesu, uthembe futhi eyokuthi nje eli igama lizandisebenzela, lenamandla. Kutshiwo kwathiwa masilibize. Call upon the name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Kwi-altar yakho njena khawukhe ungene ngelizwi uthi njena nali ilizwi. Uthe mandibize igama lakho, ndiyakholwa kweli gama lakho. Uzawuphuma apho unokholo.
uzawuphuma sowulithembela gama, uzawuphuma ukholelwa kuYehova, uzawuphuma uqinile ukholo lwakho. You will never be moved nayiphi na izulu, ngoba nathi uhamba ngokwelizwi. Inkosi kakhulu. God bless you. God loves you.